Azul fell-awen, ansuf yes-wen ar la chaîne Sisi. Ass-agi ad xedmeɣ la fleur de sardine. Ad tneqqimt ssardin, ad s-tekksemt iɣsan. Uqmeɣ-as cwiṭaḥ lemleḥ, ad theggimt arḍel n ssardin. Kra n tḥebbuyin uzemmur pour garniture tagi, tiḥebbuyin akka complètes, tijɣelt tameqqrant n ticcert, tlata tjeɣlin n lmeɛdnus timeqqranin, lkas n rruz, ad tessewweḍ deg waman d lemleḥ, ad yuɣal d sin lkisan, idubli. Tijɣelt n ṭumaṭic n tebwaṭ, tlata tjeɣlin n zzit uzemmur, yak tlata tjeɣlin uzemmur akka d timurṣun. Ma laqaqer, cwiṭaḥ n lemleḥ kan, tijɣelt tameqqrant ifelfel azeggaɣ, nnefṣ n tejɣelt n lkemmun, nnefṣ n tejɣelt ifelfel aberkan. Voilà. Tura ad nexleḍ la marinade-agi. Ad teddmeḍ ṭumaṭic, ad s-ternuḍ ticcert, ad s-ternuḍ cwiṭaḥ kan n lemleḥ, akka, axaṭer kulci yesɛa lemleḥ. Ad s-ternuḍ leɛqaqer-agi. Leḥcic. Daki tlata tjeɣlin uzemmur-agi. Snat. Tlata. Ternuḍ zzit uzemmur. Yiwet. Snat. Tlata. Ad txelḍeḍ yakk wagi. Akka. Ad teǧǧeḍ akka de côté. Ad ddmeɣ rruz. Rruz. Ad s-d-rnuɣ anexluḍ-nni xelḍeɣ liwli yakk leɛqaqer-nni irkul. Akked leḥcic irkul. Ad txelḍeḍ yakk akka. Tid rruz. Ilaq ad txelḍeḍ mliḥ bac leɛqaqer-agi yakk la farce-agi ad tekcem yakk di rruz. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ akka deg idis. Ad d-ddmeɣ cwiṭ n zzit uzemmur. Akka. Ad as-rnuɣ cwiṭaḥ ifelfel azeggaɣ. Nnefṣ n tejɣelt akka. Bac ad dehneɣ deg-s les moules ideg ay uqmeɣ lḥut. Voilà. Ad teddmeḍ taḥutiwt akka. Ilaq ad d-ffɣent bac ad d-uɣalent ar deffir akkaki. Akka. daɣen di lqaɛ-nsent akkaki imecṭuḥen-agi. Mbeɛd ad teddmeḍ apinsu, ad tuqmeḍ zzit-nni akked ifelfel-nni azeggaɣ, ad tdehneḍ yakk lḥut, ssardin-agi. Teddmeḍ la farce, rruz-nni yakk. Bac ur d-yettakkas ara wakka, ssuqmeḍ tazemmurt. Sekcmeḍ akka. Akka kan tkemmleḍ yakk ssardin-agi. Mi tekfiḍ, ma tuqmeḍ tazemmurt-agi, ad s-ternuḍ cwiṭ uzemmur akka sufella akka. Ad tezwireḍ cwiṭ n rruz. Akka. Ad ternuḍ cwiṭ uzemmur. Azemmur-nni tgezmeḍ d timuɣsu akkaki. Ad ten-teskecmeḍ mbeɛd ɣer lfur. Tura atan yewwa lḥut-nni, nnefṣ n ssaɛa i yewwa di lkuca. Ttuɣ bac ad kent-iniɣ liwelli, samḥemt-iyi. Zzit-nni i s-yuqmeɣ zdaxel, i s-dehneɣ ssardin zdaxel, ilaq mi tbell akka ad tuɣal une fleur, ad tdehneḍ tout le tour s zzit-nni. Tura ad tt-id-tekksemt akka. Elle est présentable. Ad t-id-tesserseḍ inebgawen. Yecbeḥ. Ad d-rnuɣ tayeḍ. Xaṭer taki les moules-nni d-yettakkasen weḥd-sen. Akka. Voilà. Atan tura fleur de sardine. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, uqmemt-iyi j'aime. Abonnimt à la chaîne n Sisi. Ǧǧiɣ-kent di lehna d talwit. Ar tufat.